Ӕрттигъ. Фаты кӕнӕ арсы ӕртӕтигъон ӕндон бырынкъ. Ӕртӕтигъонӕй кодтой, цӕмӕй фехсгӕйӕ фат тӕха ӕмраст йӕ нысаныл ӕмбӕла нӕ къуылымпыйӕ. Ахӕм ӕндон фат Ирыстоныл суади 2004 азы. Йӕ уӕззау схъистӕ ма абон дӕр сты, скъолайы чи уыди, уыдоны ӕмӕ сӕ бинонты зӕрдӕты. Йӕ бон Хайларты Вячеслав райдайы згъорынӕй. Беслӕны фыдракӕнды фӕстӕ спортыл хиирхӕфсын ӕрыгон нӕлгоймаджы зӕрдӕ йӕхӕдӕг агуры. Рацӕуын мӕ бон куы вӕййы, уӕд машинӕйы ссӕуын ардӕм, иу-дыууӕ сахаты ам фӕфӕстиат вӕййын. Боныхъӕд мӕм куыд февдисы, уымӕ гӕсгӕ. Рӕстӕгмӕ куы нӕ вӕййы кӕнӕ боныхъӕд куы нӕ фӕамоны, уаргӕ куы фӕкӕны, уӕд хӕдзары раз дӕр уым ис Терек, мӕ уыцырдӕм дӕр ацӕуын, мӕ кӕнӕ уым фӕзгъорын, кӕнӕ ардӕм рацӕуын. Уӕддӕр ам уӕлдӕф ӕндӕрхуызон у. Адӕймаг ардӕм куы рацӕуы, уӕд йӕхи ӕндӕрхуызон фӕхаты. Хуымӕллӕггаг Беккуызарты Алисӕ смой кодта Беслӕны хъӕумӕ, фӕлӕ йӕ бинойнаг куы фӕзиан, уӕд сфӕнд кодта фӕстӕмӕ йӕ цӕгаты хӕдзармӕ рыздӕхын. Йе мкъайы бинонты тыхсын кӕнын ӕй нӕ бафӕндыди. 2004 азы та йӕ фырт Дзамболат хъуамӕ фыццӕгӕм къласмӕ бацыдаид ӕмӕ йӕ радта сывӕллоны фыд кӕм ахуыр кодта, уырдӕм, Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ. Ныртӕккӕ Алисӕ Хуымӕллӕджы цӕры йӕ хо Заирӕ ӕмӕ Дзамболатимӕ. Ацы хӕдзар сылгоймӕгтӕн сӕ ныййарджытӕй баззад. Дарынц ӕй хӕрззылд ӕмӕ хӕрзӕфснайдӕй. Бакӕсут ма, сӕ кӕрты асфальты зыхъхъыртӕй хӕмпӕлгӕрдӕг нӕ, фӕлӕ дидинджытӕ зайы. Сӕхӕдӕг сӕхи гъдауӕй. Цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавынц, цыфӕнды куы рцӕуа, уӕддӕр цард тыхджындӕр у. Алисӕйӕн йӕ астӕухъӕд у сахъат, йӕ низ гуырдзӕй рахаста. Бирӕ хабӕртты йын фӕхъӕуы ххуыс кӕнын. Зӕгъӕм, йӕхи бон нӕу йӕ дзабыртӕ скӕнын, дӕргъвӕтин рӕстӕг лӕугӕйӕ архайын. Цыфӕнды куы куса, уӕддӕр бандоныл бадгӕйӕ. Иунӕгӕй куы вӕййын, уӕд мӕм радио дӕр нӕ кусы, телевизор дӕр. Фӕнды мӕ афтӕ сабыры бадын. Ӕппындӕр мӕм куы ничи дзура, уый дӕр мӕ фӕфӕнды. Стӕй мӕ бон дӕр уыйас нал у. Кӕмӕн куыд йӕ амонд уыди, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ аирвӕзтысты. Иууылдӕр мӕнӕн афтӕ дзырдтой, ау, куыд аирвӕзтӕ, къахджынтӕ уым куы баззадысты, здоровыйтӕ, уӕд ды куыд раирвӕзтӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Хуыцау ирвӕзын кодта ӕмӕ аирвӕзтӕн, ӕндӕр куыд зӕгъон, дуары цур бадт кӕй фӕдӕн, уый мӕ аирвӕзын кодта, ӕвӕццӕгӕн. Куыдзиаты Ларисӕ йӕ фырт Зауырбегимӕ ӕмарӕх тезгъо кодта, мысы сӕ уарзон бынӕттӕ. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы Ларисӕйы бирӕтӕ бахъуыды кодтой. Ныфсхаст сылгоймагӕй зӕгъынц, фыдгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр тӕрсӕгау кодтой. Скъолайы уыди йӕ фырт ӕмӕ йӕ чызгимӕ. Ӕндон ӕрттигъ ахызт ӕрмӕст йӕ буары нӕ. Диссаг, фӕлӕ уыцы ӕртӕ боны дӕргъы ӕрыгон сылгоймаг иу уысм дӕр тасдзинад нӕ равдыста, ничи йӕ федта кӕугӕ ӕмӕ уонгсастӕй. Уӕвгӕ, Ларисӕ та афтӕ зӕгъы, скъолайы цы сывӕллӕттӕ уыди, уыдонӕй. Ӕртӕ бонмӕ уыцы гыццылтӕ сӕхи кар адӕймӕгты хуызӕн дарын кӕй райдыдтой, уый йӕхи цӕстӕй федта. Урсагӕ куы зӕгъа истерика, уый сӕм нӕ уыди. Ома мӕнӕ кӕугӕ, мӕнӕ исты курой бадтысты мӕ быхстой. Мӕ разы бадтысты Дзампаты бинонтӕ, лӕг ӕмӕ ус ӕмӕ сӕ дыууӕ сывӕллоны. Ӕвӕццӕгӕн, иу къласмӕ цыдаиккой. Ӕмӕ уыцы бинонтӕ фыццӕгӕм сентябры куыд рацыдысты сӕ хӕдзарӕй, сӕ хӕдзарыл нал фембӕлдысты. Фыццӕгӕм сентябры асхуыз стыр лӕгтӕ чи уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, тарстысты сӕ ӕмӕ сӕ фӕиуфарс кодтой. Афтӕмӕй йӕ лӕг дӕр уыцы къорды бахауд. Ӕмӕ фыццӕгӕм сентябры иу ӕвӕццӕгӕн цыппар сахаты фӕстӕ изӕрмӕ афтӕ хӕстӕгмӕ сӕ сӕхиткӕ, йӕ русагау, уый йӕ схӕцыди йыл йӕ бӕндӕн. Ӕмӕ цы ран рауади уыцы рӕмыгъд, уым бадтысты уыцы лӕгтӕ. Семӕ уыди Дзампаты Артур. Гыццыл рӕстӕг дзы рацыди, ӕвӕццӕгӕн, иу-дыууӕ ӕртӕ сахаты фӕстӕ. Ӕмӕ йын йӕ ус Света сывӕллонимӕ бар радтой рацӕуын залӕй коридормӕ. Ӕмӕ федта йӕ лӕджы йӕ мӕлӕтыл къахыл лӕугӕйӕ ма йӕ ус федта. Фӕлӕ йӕм хӕстӕг бацӕуа, уый йын бар нӕ уыди. Мӕ фӕстӕмӕ сывӕллонимӕ залмӕ куы рбацыди, йӕ бынаты куы сбадта, уӕд афтӕ мӕнӕ сывӕллон йӕхимӕ Это так тяжело. Ӕмӕ мын афтӕ йӕ бон кӕуын дӕр афтӕ нӕ уыди, ома мын ӕй равдиса, да, цы ӕвирхъау хабар цы федта. Ӕмӕ мын афтӕ сабыргай говорит, Лариса, Лариса, их убили. Ир сылгоймаг фыццӕгӕм сентябры федта йӕ лӕг мартна, мӕ уый цас фидар фӕлӕууыди, ома йӕ рыст махыл ма рцӕуа. Цас йӕхи хъӕбатыры равдыста. Цас рӕстӕг рацыди, мӕ уӕддӕр ыл хъуыды кӕнын. Фыццӕгӕм скъоламӕ адӕм цӕуынц ӕнӕцухӕй, сӕрдӕй, зымӕгӕй. Ӕппынӕдзух сӕ дидинджытӕ судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Ардӕм цӕуынц Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Бирӕтӕй фыццаг хатт бабӕрӕг кӕнынц. Цасдӕр рӕстӕг джихӕй аззайынц, стӕй сӕ цӕссыг нал фӕуромынц. Дзӕвгар алӕууынц къамты цур. Ӕнӕиу сныхасӕй фӕкӕсынц сывӕллӕтты хъӕлдзӕг цӕсгӕмттӕм. Ам хъӕрӕй дзургӕ никуы никӕй фендзыстут. Кӕддӕры спортивон залы къултӕ ӕгомыгӕй хъахъхъӕнынц, мӕлӕт йӕ ӕндон хъӕбысы кӕй ахаста, уыдоны удтӕ. Айларты Вячеслав уыд бахызт дӕсӕм къласмӕ. Ам спортзалы уыди йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Асланимӕ. Фӕлӕ йӕ ӕрмӕст дыккӕгӕм сентябрь ссардта. Уыйбӕрц адӕмы хсӕн ыл ӕппын цӕст нӕ хӕст кодта ӕмӕ тыхстӕй марди. Дыууӕ боны мын ахӕм фӕбадтӕн, мӕ дыккаг бон изӕрдӕм уыцырдӕм куы бакастӕн, уӕд ме фсымӕр та уым бадти. Дыууӕ боны йӕм мӕ бон ссарын нӕ уыди. Куыстадтӕн мӕ уыцырдӕм фӕцӕйцыдтӕн, уӕд уыцырдыгӕй чидӕр ну хъӕр кӕны, ма сбад, дӕ бынаты сбад. Мӕ нӕхиуӕттыл афтӕ бахаудтӕн, мӕ мӕ рыхгӕдтой ӕмӕ иу-дыууӕ сахатыл ма бадтыстӕм. Вернӕ зӕгъӕн, чысонӕ зӕгъӕн агурынц. Сабыр нӕ уыди, бӕстӕ сабыр нӕ уыди, ӕмӕ нӕ ӕмбӕрстам, цонӕн агурынц. Нӕ мад, нӕ фыд, не фсымӕртӕ. Уыди дзы иу лӕппу Майор Варзиев. Ортелосырдгӕй уыди боевик раз. Ӕмӕ йӕм уыди фондз туманы. Фсӕйнаг фондз туманы. Ӕмӕ йын фондз туманы лӕвӕрдта, мадам ауадз мамӕ. Ацы рудзгуытӕ саст куы уыдысты, уӕд дыккаг бон рудзгуыты уылты уӕларвмӕ кӕсынмӕ уже мысыдтӕн. Ӕмӕ ма зӕгъын, ну, ӕмӕ зӕгъын ма куы ацӕуин, уӕд зӕгъын. Иу сылгоймаг дзы уыди, мӕн ахӕм астӕуӕй лӕууыди, спортзалы астӕуӕй. Ӕмӕ ӕртӕ боны йӕ къухы йӕ сывӕллон уыди, лӕугӕйӕ. Ӕмӕ йӕ уӕдӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ не мбӕрстон, тыххӕй ма дӕсӕм къласы уыдтӕн. Фӕлӕ йӕ куы рхъуыды кӕн, уӕд ӕй ӕмбарын, цы тыхджын сылгоймаг уыди, уый. Ӕмӕ дзы ахӕмтӕ уыди тынг бирӕ сылгоймӕгтӕ. Фыдракӕнд адӕмы цард иннӕрдӕм фӕфӕлдӕхта. Уыцы цӕхӕрӕй Куыдзиаты Ларисӕ йӕ цотимӕ удӕгасӕй рацыд, фӕлӕ йӕ фырт Зауырбеджы хъӕдгӕмттӕ ӕгӕр тыхджын разындысты ӕмӕ 6 азы фӕстӕ сывӕллон йе цӕг дунемӕ ацыди. Ларисӕ та уӕдӕ йӕ бонмӕ зилы дохтыртыл ӕмӕ йӕ уӕззау цӕфтӕ дзӕбӕх кӕны. Уыцы хабӕртты размӕ нӕ, афтӕ мын дохтыртӕм бауайон, истӕй фӕдыл мӕнӕн цыдӕр срысти, уый мӕ никуы уыди. Поликлиникӕтӕ амбулаторный картӕ цы хонынц, нӕ ахӕм дӕр мӕм нӕ уыди. Ларисӕ царды йӕ размӕ цы хӕстӕ ӕмӕ нысантӕ вӕрдта, уыдон ныр рохуаты баззадысты. Сылгоймаджы сӕйраг хӕс сси хи сдзӕбӕх кӕнын. Ныр 19 азы дӕргъы. Уыд ахӕм рӕстӕджытӕ дӕр, ӕмӕ-иу йӕ цӕсгомы хъӕдгӕмтты тыххӕй уынгмӕ рацӕуын ӕфсӕрмы кодта. Айдӕнмӕ-иу ӕнцад каст ӕмӕ дзы уыдта ӕнӕзонгӕ адӕймаджы. Цӕстмӕ хъыгдарӕм, раст нӕ уынын, цӕссыг цӕуы йӕхӕдӕг. Ӕртыккӕ та мын операци скодтой. Афтӕ мын загътой, мӕнӕ дам дын ӕй дыууӕ хаттӕй дам дын ӕй кӕндзыстӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ рӕстӕг бирӕ рацыди, стӕй тынг цӕф ӕрцыди ӕмӕ мы дын ӕй бӕлвырд куыд скӕнӕм, дыууӕ хатты кӕнын хъӕудзӕн операци. Мӕ зӕгъын хорз. Ӕмӕ фыццагӕй иу этапӕй уже ӕмбарын рӕстмӕ цӕуы. Уӕдӕ йӕ бонмӕ йын скодтой 30 операцийӕ фылдӕр. Ныртӕккӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Германимӕ. Йӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ уыцы балцы фӕстӕ йӕ уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ фӕсарӕйнаг дохтыртӕн бафидын зындӕрӕй-зындӕр вӕййы, фӕлӕ цалынмӕ йӕ балц нӕ саразы, уӕдмӕ ӕнцад не рбады. Ацы аз дӕр йӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй немыцаг клиникӕмӕ ацӕудзӕн нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ, стӕй фӕллойы ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Айдарты Алинӕйы фӕрцы. Фыдракӕнды фӕстӕ Беккуызарты Алисӕйӕн йе нӕниздзинад февзӕрдӕр. Уыд йӕм дыууӕ инфаркты. Фылдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафын райдыдта йӕ азты хъуыды аххосӕй. Йӕ зӕрдӕ хсайы йӕ фырт Дзамбулаты уавӕрмӕ дӕр. Вӕййы мӕ йӕм сдзырддӕр нӕ вӕййы, вӕййы мӕ ласковый вӕййы, он часто меняется. Йӕ психикӕ тынг нарушение. Иу ран кусын дӕр йӕ бон нӕу. Строительный техникум фӕцис. Афтӕ кусы, кӕмдӕрты иу бон, дыууӕ бон ка кусы, уӕд ӕм нал фӕцӕуы кусын. Мӕ зӕгъын, нӕ мӕ фӕнды. Мӕ бон нӕу. Устает он сразу. Психологтӕ нын загътой афтӕ, уӕ сывӕллӕттӕ, дам, куыд сты, афтӕмӕй сӕ райс. Может, хуыздӕр фӕуыдзысты, может быть, ӕвзӕрдӕр. Цалдӕр азы леченитӕм фӕцыдыстӕм Мӕскуымӕ. Фараст донорский пересадкӕ йын уыдис. Абон ма цал азы цӕуы ныртӕккӕ? 27 в декабре будет. Больницӕмӕ куы нылластой, уӕд телевизор нӕ вдыстой ӕмӕ хӕрз сылгоймаг ӕрбадзырдта Мӕскуыйы иу адӕймагӕн мӕ бон у ӕххуыс кӕнын ӕмӕ нӕ уӕд махӕн главврач загъта, Йӕ мад йӕхӕдӕг дӕр рынчын у ӕмӕ уымӕ фӕкӕс. Мӕн ын загъта, цалынмӕ йӕм уат Мӕскуыйы, уӕдмӕ уӕм цӕудзынӕн. Мӕн ӕм цыдис алы бон дӕр. Ома, науи хуымӕтӕг Мӕскуыйы цӕрӕг уыди? О, дӕр бизнесмен у, фӕлӕ мын загъта, Золотые горы не буду обещать, но буду навещать каждый день. Йӕ бон-иу куы нӕ уыди, уӕд та-иу йӕ кусӕджы ӕрбарвыста. Ацы къамтӕ телевизоры нӕ вдыстой, ӕмӕ ацы сылгоймаг Белла Матвеевна. Коренная жительница тоже Мӕскуыйы, Акъуаты чызг у, фӕлӕ йӕ мад уыди Беккуызартӕй. Йемӕ нӕ куы федта, уӕд нӕм ӕрбацыдис ӕмӕ нӕм уый дӕр хайы Клавӕимӕ спадругӕтӕ сты ӕмӕ нӕм алы бон дӕр цыдысты иумӕ. Стӕй нӕ арвыстой санаторийы уӕртӕ детствомӕ горӕт Мӕскуыйы кӕрон кӕмдӕр, мӕ нӕм уырдӕм дӕр фӕцыдысты иумӕ. Ацы сылгоймаг та уыди нӕ дохтыр, операцитӕ дӕр нын уый фӕкодта. Иванова Людмила Ивановна. Питер ахуыр кодтон. Ӕмӕ-иу метромӕ куы бацыдтӕн, уӕд-иу адӕймаг куы бацыди ӕндӕр дарӕсы, хгӕд дарӕсы, уӕд-иу тӕрсын райдыдтон. Ӕмбӕрстон ӕй, то, что это просто, ну, человек, который ни в чем не повинен. Фӕлӕ уӕддӕр туджы баззади. Кӕд дын Хуыцау радта ахӕм бонтӕ, цӕмӕй дарддӕр цӕрай, уыдзӕй хъуамӕ цӕрай. Ӕз ууыл ӕрхъуыды кӕнын ма кӕд ӕз гасӕй баззадтӕн, кӕд рацыдтӕн ардыгӕй, ацы зынгӕй, уӕд хъуамӕ ӕз исты хабар бакӕнон, хъуамӕ исты хорз хабар бакӕнон. Хатт Хуыцау адӕмы зӕрдӕты ӕнӕуынгӕ дуӕрттӕ байгом кӕны. Сӕрызонд ӕмӕ къухтӕ фӕкӕнынц раздӕр цы нӕ зыдтой, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Афтӕ рауад Куыдзиаты Ларисӕимӕ дӕр. Искуы йӕ фырты ныв судзины мӕндахӕй скӕндзӕн, уый йӕ уырнгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Ноджы ма архайдта, цӕфтӕй чи нӕ тасыди, уыцы нгуылдзтӕй. Фӕлӕ хъуыды кодта ӕрмӕст ууыл, цӕмӕй йӕ лӕппу Зауырбег нывы йӕхи хуызӕн рауайа, ууыл. Ӕмӕ йын рауад. Ӕрттигъ бирӕты фенӕхай кодта бинонты амондмӕ сабырдзинадӕй. Фыдракӕндыл 19 азы рацыд, фӕлӕ ма абон дӕр баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдон чысыл не сты. Ӕндон хӕцӕнгарзы цӕфӕй адӕммӕ фӕзынд кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууыны ӕмӕ баххуыс кӕныны фӕндон. Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ нал уагътой Айларты Вячеславы дӕр. Хуымӕтӕджы нӕ загъта, кӕд уыцы зындонӕй удӕгасӕй рацыд, уӕд уымӕн, цӕмӕй хорз хъуыддаг сараза. Ӕмӕ афӕдз размӕ ӕрыгон нӕлгоймаг архайын райдыдта организаци Беслӕны сывӕллӕттӕ саразыныл. Ацы организаци ӕз уый тыххӕй скодтон мӕ гыццыл кӕрӕдзимӕ куыд фӕкӕсӕм, ӕмӕ нӕм гыццыл искӕцырдыгӕй хуыздӕр куыд уа, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ ма дзы ис ахӕм адӕм, кӕй хъӕуы медицинский ӕххуыс, уый. Фӕлӕ организацийы фыццаградон хӕс у бацархайын ууыл, цӕмӕй Уӕрӕсейы фидаргонд ӕрцӕуа теракты хъыгдард баййафӕджы статус. Уӕвгӕ, уыцы фарстыл Беслӕны мадӕлтӕ Уӕрӕсейы политикон партиты минӕвӕрттӕ ӕмӕ хицӕн хъӕппӕрисджын адӕймӕгтӕ рагӕй дзурынц. Уӕрӕсейы нӕй теракты амӕттӕгты иумӕйаг базӕ. Фидаргонд не рцыд фыдракӕндты амӕттӕгты барадон статус ӕмӕ сын сӕ социалон фӕдзӕхстытӕ ӕххӕстгӕнӕг закъон. Ацы хъуыддаджы нӕ хъӕуы депутатты, закъонӕвӕрӕг ӕмӕ федералон ӕмбырдты минӕвӕртты ӕххуыс. Ныртӕккӕ теракты хъыгдардбаййафджытӕн се нӕниздзинады уавӕры тыххӕй фыст цӕуы иумӕйаг низ. Фыдракӕндты амӕттӕгты номыл цы организацитӕ конд ӕрцыд, уыдоны иумӕйаг фӕндон у, цӕмӕй фидаргонд ӕрцӕуа теракты хъыгдардбаййафджыты хъахъхъӕныны ӕмӕ сын ӕххуыс кӕныны закъон, цӕмӕй сын официалон ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕуа теракты хъыгдардбаййафӕджы статус. Депутат Мӕхъиты Зураб Думӕмӕ бахаста закъоны проект. Уый бар дӕтдзӕн Беслӕны хъыгдардбаййафджытӕй фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къӕпхӕнты инвалидтӕн федералон бюджеты хардзӕй фӕсарӕнты реабилитаци ацӕуынӕн. 2002 ныртыккӕгӕм азы июлы нӕ бӕстӕйы политикон партитӕй иу йӕ фӕндон фехъусын кодта теракты хъыгдард баййафджыты цӕрӕнбонтӕм ӕмӕ радӕй лӕвар дзӕбӕх кӕныны тыххӕй. Закъоны проект уал хаст ӕрцыд Паддзахадон Думӕмӕ, фӕлӕ хицауад уынаффӕ нӕма рахаста. Уыцы-иу рӕстӕг та фыдракӕнды амӕттӕгтӕ ахсджиагдӕрыл нымайынц амӕттаджы статус сфидар кӕныны хъуыддаг. Кӕй сын рауайдзӕн, ууыл организаци Беслӕны сывӕллӕтты уӕнгтӕ сӕ зӕрдӕ дарынц. Нӕхи парламентмӕ дӕр ныффыстон, цӕмӕй фӕкӕсой цы фыстӕгмӕ. Стӕй ма арвыстон паддзаходон думӕмӕ дӕр ахӕм фыстӕг, цӕмӕй ахӕм закъон рахӕссой тыххӕй ма дзы ныффыстон, цы бахъӕуид ахӕм адӕмы, чи бахаудта ахӕм знаггаджы, ахӕмты. Рагӕй йыл кусынц, куыд дӕм кӕсы, рауайдзӕн иу цы хъуыддаг? Афтӕ ӕнцонтӕй нӕ рауайдзӕн, тынг зын хъуыддаг у, ме скӕнын хъӕуы уӕддӕр. Уыцы хъуыддаг фӕдыл кусын хъӕуы. Ницы дзы уынын, ӕз зынӕй паддзахад дӕр баххуыс кӕндзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у ӕндӕр рӕстӕг ӕмӕ нӕм ис фӕхӕцӕг дӕр молодежь, бирӕ кусынц интернетӕй дӕр ма уыцы хабӕрттӕ цӕуынц интернет, адӕм сӕ хъусынц ӕмӕ паддзахадмӕ дӕр уый дӕр бахӕццӕ вӕййы. Адӕм куыстой, мӕг зӕгъой, ахӕм федералон закъон хъӕуы. Уӕд паддзахон Думӕ дӕр ахӕм закъон хъуамӕ рахӕсса, нӕ фидар кӕндзӕн. Цӕрӕнбонтӕм йе нӕниздзинад хъыгдардӕй кӕмӕн баззайдзӕн, Беслӕны фыдракӕнды амӕттӕгтӕй уыдон сты 120 адӕймагӕй фылдӕр. Аст адӕймаджы систы фыццӕгӕм къӕпхӕны инвалидтӕ. Уыдонӕй фондзы ӕрвылаз сӕхи фӕхъӕуы фӕсарӕйнаг клиникӕты дзӕбӕх кӕнын. Теракттӕ куы рцӕуынц, уӕд фӕдзурӕм фыдракӕнды амӕттӕгты нымӕцыл, фыдгӕнджыты ӕвирхъау ми ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинадыл. Фӕлӕ ма удӕгасӕй чи баззайы, уыдоны уавӕрмӕ не ргом стӕм хатт аздахӕм. Уӕрӕсейы теракты амӕттӕгтӕн цы зиан хаст ӕрцыди, уый ӕххӕстӕй фыст нӕ цӕуы, афтӕ хъуыды кӕнынц ацы фарстайыл кусӕг специалисттӕ. Знаджы ӕрттигъ суади Ирыстоны зӕрдӕйыл. Фӕлӕ уым чи уыди ӕмӕ абон йӕ царды фӕндагыл дарддӕр чи цӕуы, йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныныл тох чи кӕны, уыдонӕн сӕ хъару ӕмӕ сӕ цардбӕллондзинад мӕлӕтӕй тыхджындӕр разындысты. Беслӕны скъолайы фыдракӕнды ӕртӕ удыгас ӕвдисӕны. Царды цӕуынц алчи йӕхи хъысмӕтмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ фаты ӕрттигъ ныр уыдонмӕ ис. Йӕ иу тигъ у уарзондзинад ӕмӕ ныййарӕджы фӕлмӕндзинады нысан. Иннӕ ӕндон хъару ӕмӕ ныфсхастӕй конд, зын рӕстӕг иннӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ чи вӕййы ӕмӕ йӕхи хъӕдгӕмтты тыххӕй чи ферох кӕны, ахӕм. Ӕртыккаг тигъ та сси ӕууӕнкдзинад, ӕмгармӕ ӕнгомдзинады нысан. Рыстыты сӕртӕ хизӕг ӕмӕ талынг уаты рухс тын агурӕг. Ӕмӕ уыдон сты фыдрӕстӕгыл уӕлахизуӕвӕг, фыдгулы марӕг хотыхтӕ.